so, volesi domandar cosa? Cos'è? Non lo so.